1-1, 2-2, 3-3. sound check. Põmm-põmm. No privet, Privedik. mis värk on? Chill. Rahulik. Vahepeal tsooni ei saatnudki ja... Vahepeal kinni ei pandud jah, aga ma selles mõttes, et sain eelmise osa peale siis kutse, et ma võin kas või käia iga nädal, kui ma tahan. Kui ma tahan treenida näiteks vange. Et ma võin jumala vabalt teha sellist asja. Käia iga nädal uusi trikke õpetamas. No kas ma just iga nädal tahaks käia, aga No, see läheb päris... ma ei saa nagu jah, et Tartusse sõit üks asi on ja noh, seekord ka ma läksin ju päev enne, ma võtsin endale korteri, et jah, ja noh, ütleme ausalt, et ega keegi mulle ju mingit raha ei maksnud selle eest. Ma maksin oma kütuse, ma maksin majutuse, kõik asjad nagu ise on ja aga jah, et kui nagu iga nädal ma ei saaks, ma arvan, noh, lihtsalt ei ole sellist Ega aega. ma ütlen omast kogemusest, Tartu on tore, aga seda Tartu vahet sõita. Jaa, jah. Võib-olla ongi natukene siuke halb plekk sinna juurde. Ma tahaksin, vaata kunagi mulle meeldis Tartus Veespaas kogu aeg puhkamas. See oli nagu destination number 1 Eestis. Sellega on ka kõik. Mul on uus lemmik. Mis? Ma ei tea, miks ma varem ei olnud seal käinud, aga Hilton. Hilton. Palju odavam. Jah, seal ei ole seda spa osa, aga toad, mastlaeni aknad on ja väga ruumikad, vanniga tuba, jumala okei. Spa on siuke mõnus. Kui rahvast on vähe, siis saab aurusaunas teha midagi muud kui lihtsalt ainult sauna võtta. Selles suhtes, aga väga mõnus hommikusöök, mis on mõte kõik hästi oluline. Hästi oluline. See on hea või? Väga hea oli. Usun jah, tegelikult. Aga tead, mis mulle meeldib Tartus suvel on see Emajõe äärne see, seal on hästi palju neid lounge ja chillimiskohti, et seal on väga tuus. No mulle just seal Emajõe ääres ka käin seal päris palju ja jooksmas on seal hea käia. Mitte seal lounge itada, vaata kellele mida on ju. Ei, aga ma ei joo, aga mulle meeldib seal lounge itada. No jaa, lounge itada jah. Mulle meeldib nendest mööda joosta. See on kalamehed hästi palju. Selles suhtes tegelikult on tore linn. Alustame täna sellega, et... Tahaks uut sponsorit. Jah, mis me selleks tegema peame? Kas mina pean hakkama stringides rula sõitma? Mina hakkan mäesuuska ja ma olen nõus teise nimevahetuse veel tegema, et ma võin panna enda nimeks Amoonia Sildaru, kui on võimalus Red Bull saada sponsoriks sellega. Jaa. Nii et, mis on kõige ilusam hääl? Tõesti, see on kõige ilusam hääl. Terviseks. Toitumisalane teave, 3 kalorit. Cheers. See on ikka MVP. Ja selle vastu ei saa, no pole midagi teha. Kahjuks jah, ei saa. Kõik võivad teha ja veiderdada igasuguseid asju ja no need erinevate maitstega monstereid on ju nagu, mis tänases osas tuleb see ka välja, et kus neid hästi palju on olnud. Aga siis vana hea, mina kutsun Reedaks seda. Vana hea Reet. Reet on hea. Ühesõnaga tänane episood. Me mõtlesime siis lõpuks, et me räägime teile Ameerikast. Nii palju, kui me seal koos käinud olema. Jah, ja ma võib-olla isegi lisan natukene mingid üksinda käimise mingid sükseid. Teiselt poolt rannikut. Jah. Mina käinud pole. Jah. Et Ameerika Ühendriigid. Ameerika reisid. Ameerika reisid. Minul on Ameerikaga väga suur side. Väga suur. Kui suur? See ma tunnen, ma kuulun rohkem sinna kui siia. Selles mõttes väga suur side. Kui seal käia, siis see võib tekkida päris kiiresti. Sest et see lääne kultuur ja kõik need asjad, mida võib-olla meie rohkem hindame, on seal rohkem nagu kauem olnud juurutunud. Jah, ja noh, mina nagu inimesena tunnen, et ma sobin sealsete inimestega paremini kokku kui Eesti inimestega. Juba sellepärast, et seal toidupoed hoopis teistmoodi.
no kas see on põhjuseks, aga lihtsalt see, kui teistmoodi nagu suhtumisega ja kui nagu avatud seal on inimesed ja hästi kuidagi jah, vaata eestlane on kinnine, konservatiivne ja pigem nagu selline endasse tõmbunud, ütleme nii. Aga seal on kõik inimesed hästi nagu vabad. Jah, aga noh, selle suure vabaduse ja selle avatusega on ka hästi palju seda võlts. Seda. No, aga seda annab ära tunda. Kindlasti annab. Et kui me siin hakkame rääkima või esimesest sellest, siis seal oli üks koht oli väga hästi nagu sees. Et kui me jõuame sinna. Aga jah, seal on nagu mõnus ja mulle meeldib nii palju, kui me just... Ma arvan, et meil on kuskil mingi 10 000 kilomeetrit trippinud autoga seal. Kokku nagu või? Jaa. Võib-olla küll jah, kuskil niimoodi. Kui mitte isegi rohkem võib-olla. Ja seda loodust. Ja seda nagu, see on nagu vägev. Jah, see on kõik on seal nagu ekstra. Et siin, ütleme, sa ei näe väga sellist asju. Kindlasti Euroopas ringi reisides ikka näed nagu mägesid ja niimoodi, aga kui sa oled seal kuskil mägede vahel, see on hoopis teine kaliiber. Kuidagi on, millegi pärast on, ma ei tea. Minul on ka ju lähedased sidemed Ameerikaga, on ju. Et peaksin seal tihedamini käima, aga need... Jah, meie esimene nagu see käik ju oligi see, et sinu õde elab Ameerikas ja meie mõte oligi, et me lähme suele külla ja lähme nagu reisime. Me ei olnud väga kaua koos elanud, kui juba tuli see esimene Ameerika reis meil. Me ei olnudki koos elanud. Minu arust ei olnud. Chillisime. See oli lihtsalt siuke, ma tulen täna külla ja homme ei tule ja niimoodi vaata. Siuke... Visiit. Kas ta on visiit? Ühesõnaga jah, siis oligi see, et lähme Ameerikasse on ja mis me teeme seal ja mõte oligi kohe, et me oleme seal külas ja siis, mis oli siis San Francisco külje all ja et siis rändame ringi, et lähme LA-sse ja Vegasesse ja vaatame, mis filmides näinud oleme ja siis sealt tripil hakkaski asju juhtuma nagu. See oli siis 2017 on ju. Mõtlen nüüd juba 8 aastat tagasi. See oli meie mõlema esimene käik on ju Ameerikasse. Ja. Mis sa mäletad siis esimesest käigust? Minul hakkavadki see, alguses me läksime sinna, kõik oli fine, käisime, olime külas, vaatasime, Ameerika, kõik on nagu fine. Juhtum hakkas ju sel päeval, kui me hommikul võtsime rendiauto. Plaan oligi siis San Franciscost sõita LA-sse, nagu hommikul vara hakkame sõitma mööda rannikut, et seal on nagu üle ilus on ju, ookean, mäed. See tee sealt lähebki täpselt nagu see esimene highway. Ja siis oli esimene see minu ämbrisse astumine, et fakid, meil pole netti vaja, et laeme lihtsalt kaardi alla, lähme kaardi järgi vaata. Jah, mõtle, et jah, internet ei ole autos, keps, meil oligi telefoniga ainult ühendatud nagu kuidagi mingi map, aga see polnud nagu online. See ei olnud online map, see oli offline map lihtsalt, et saad aru nagu teed. Meil oli nagu hoiatatud ette ka, et seal olid just põlengud olnud ja siis oli vihma sadanud, et mudalaviin on tõenäoliselt kuskilt natuke teed ära pühkinud, aga et nagu nii juhatatakse ümber ja et see on nagu all good on ju. Et ja ma mäletan, esimene asi oli see, kui me auto kätte saime, siis mina ütlesin, jälle tegin vea võib-olla, ütlesin, tead, jumala äge oleks, kui politsei nagu kinni peaks. Me midagi hullu midagi ei teeks, aga lihtsalt see, et nagu filmis. Tahaks jah, et politsei peaks kinni ja šerif tuleks ja. Me oleme filmides nii palju näinud seda vaata. Jah.
jõudsin mina päev otsa sõita. Sa sõitsid ikka tunde ja ikka väga kaua enne. Ja siis lõpuks läksin mina rooli ja läks mingi 10 minutit ja vilkurid olid taga, onju. Ma ületasin kiirust ja ma ületasin päris palju kiirust. 60 alas sõitsid 90-ga. Ehk mingi 30 miili, mis on tegelikult mingi 50 kilomeetrit tunnis. Sõitsin jah, lubatust ja noh, peeti kinni. Mul juba peas käisid, et okei, nüüd ilmselt nagu viiakse kuskile jaoskonda, võib-olla hoitakse seal kinni, onja, et mis trahvid sealt kõik võivad tulla. Ja andsin politseile siis oma ID või juhiloa andsin. Mul ei olnud rahvusvahelist juhiluba, mul oli ainult oma Eestis juhiluba. Siis ta vaatas seda, ma nägin, ta pani nagu kirja mingid asju endale sealt minu juhiloa pealt paberile. Natuke nagu venitas seda olukorda seal ja siis lihtsalt ütles, et slow down for me. Asi oligi sellest, et meil oli juba seiklus olnud selle päeva jooksul, on ju. Ja hakkas juba nagu pimedaks minema. Aga me olime veel LA-st nagu päris kaugel tänu nendele seiklustele. Ja me ütlesime, et me tahaks enne pimedat nagu LA-sse jõuda. Et me täna hommikul oligi, et ta nägi, et me saime täna hommikul selle rendiauto ja siis ta oli nagu, et see on umbes, noh, ta sai ise aru, et see on et me ei jõua elu sees. Mis need seikeldused siis olidki, et noh, sõitsime mööda rannikut, jumala fantastiline oli. Vahepeal läksid nagu mäest üle, siis läksid kuskile orgu, seal olid nagu imelised vaatajad olid. Siis oligi see, et tee on suletud, et siit läheb ümber sõit. Küll aga mind peeti minu meelest enne seda juba kinni ei olnud. See oli pärast seda või? See oli pärast. See oligi see, et see oli see esimene ümbersõit. Me sõitsime sellest ümber, mõtlesime, et nüüd on all good, vaata. Siis sa läksid rooli. Siis meid peatati kinni. Siis mina läksin mingi hetk rooli tagasi. Siis ma tegin jälle ühe vea. Ütlesin, et kütus hakkas otsa saama võtta vaikselt. Et küll me varsti tankid saame. Siis jõudsime juba 100 miili kaugusele sellest LA-st, kui oli siis see õige koht, kus tee oli minema pühitud. Ja siis oli juba pime. Siis me olime veits väsinud. Politsei oli igal pool, tee oli kinni. Siis meil öeldi, et sa peate 150 miili veel taga ümber sõitma teise tee peale. Siis me olime juba väsinud. No see on juba hilja. Aga noh, ütleks, et siis kui mind kinni peeti, siis trahvi ma ei saanud. Et lasti lihtsalt minema, mis on nagu fantastiline, sest et Eestis sellist asja, kui sa ikkagi sõidad nagu 3. lõikesse, siis mis sa ütlesid üks päev, et meie ees võeti mingi bemmivend maha ja pärast tuli välja, et oli sul mingi sõbra tuttav ja ta sai palju trahvi? Tain 200. Ja mis sa arvad, palju tal üle oli siis? Või ütles ka või? No tal ikka, ma täpselt ei tea, aga ma arvan, et tal 3. lõiga või? Kindlasti. Jah, võib-olla küll 3. lõiga siis jah, ega tonn 200 teise lõike eest vist ei saaks. Ja see oli nii hull, et ma vaatasingi, et see pemm sõitis minust mööda. Mina ületasin natuke kiirust. See vend ületas mingi retsilt ja siis teiselt poolt tuli bussireast see politsei Škoda. Seda ma ka ei pannud tähele, see ka ehmatas ära. Ja siis me mõtlesimegi, et kas nüüd saab sopsi beebi veel. Siis järgmine päev mul sõber tuleb ütlema, et kuule, tead, mul see tuttav jäi vahele. Okei, lähme tagasi teema juurde. Muidu läheme lappama siin. Ja siis, kui me olimegi seal õhtul, vaata, see hästi kena politseinik oli. Täisvarustuses. Ja ta nagu, me olime nagu, meil kaart on mingi siuke ja bla bla. Ja meil polnudki kaarti tegelikult. Ja siis ta ise oma telefoniga näitas meile. Jah, kust me peame sõitma, on ja. Aga fakt oli see, et see ümbersõit oli ka läbi mägede ju. Ja see pimedas mägedes sõitmine on nagu veits creepy. Väga creepy. Sa ei saa nagu aru, sa tunned lihtsalt vahepeal, et sa lähed nagu üles ja alla. Kõrvad lähevad vahepeal lukku ja saad aru, et okei, nüüd oli jälle mingisugune kõrguse suur mingi muutus on ja. Seal väga palju valgustusi nagu pole ja siis see tee lihtsalt looklebki, sittagi ei näe ja lihtsalt loodad parimat. Aga me jah, ütleme, et see trip, me arvasime, et me jõuame õhtuks nagu LA-sse. Me jõudsime kas mingi öösel 3-4 aeg või?
ja meil oli mingi motell pandud siis on ju seal oota, ennem juhtus ka veel ju. See kütuse värk jah. Kuna Vaur ei tahtnud nagu tankida, arvas, et küll neid tanklaid tuleb, aga see ümbersõit läks nagu kuskilt väga karupersest. Seal ei olnud nagu mitte midagi. Leidsime ühe tankla, mõtlesime, et saame tankida. See tankla oli nagu täiesti keset tühermaad, üks mingi post valgustas seal. Tankida ei saanud, aga me tahtsime vetsu minna, aga see pood oli ka kinni. Ja siis üks jooksis ühelt poolt ja teine jooksis teiselt poolt. Saime kogemata keskel kokku ja minul oli juba sihik paigas ja hakkasin nagu kui järsku seda aru, et hakkasin pissile ja siis kurat keegi krõbistab nii pesukaru. Aga ei, Amoonia hoopis krõbistas peaaegu oleks täis ka pissinud. Ja siis ma astusin, ma olen suht kindel, et selle inimese nagu välja heida, kuhu sisse ma tossuga oma uute Air Maxidega astusin. See oli hästi. See oli väga hästi ja see asi haises. Isegi läbi mitme kilekoti see asi haises. Ja see oli jah, väga rets lõpuks. See on nagu nii lootusetu tunne on, sest et kõik nagu läheb metsa, sul ei ole mäppi, sul ei ole mitte midagi, sul oli interneti, saad kuskil päraperses on ja et korra oli küll siuke, et tahaks nutta lihtsalt natukene, aga sa tead, et see nutmine ei tee nagu olukorda paremaks, et davai, et nagu lähme edasi. Me ikka arutasime selle, et kuule, davai, jääme tee äärde seisma, magame nii kaua, kuni nagu valgeks läheb, vaata, et siis nagu sõidame edasi on ja et igasuguseid ja siukseid asju käis peast läbi. Siis me jõudsime ühte mingisse linnakesse. Seal oli tankla. Aga selleks, et meie oma kaardiga saaks tankida, oleks pidanud sees maksma. Aga see müüja just pani nagu uksed kinni. Ta oli seal nagu klaasi taga. Siis meil oli nagu see, et fuck. Me palusime veel, et äkki nagu ta ei tulnud meile vastu. Ja ta ütles, et 7 miili pärast on koht, kus on 24/7 lahti. Me ütlesin, meil autol ongi 7 miili ainult ees. Et tule taevas appi. Okei. Siis... Ja seal oligi vahepeal, me käisime mingis toidupoes ja siis oligi see, et vaata inimesed küsib, kuidas sul läheb. Ja siis sa ütled, sa mitte ei öelnud, et okei, vaid sa hakkasid kohe räntima. Kui enamasti nagu, et hey, how are you? Et tavaline küsimus on ja siis müüja küsis mult, maksin kassas, hello, how are you? Ja ma olin nagu nii endast väljas, et ma päriselt ütlesin talle, et nagu not good, et nagu kõik on jumala halvasti, mingi täiega lasin välja ja müüja oli nagu šokis, et ta ei oodanud, et keegi nagu et pole lihtne vastus, et fine on ja et ma päriselt nagu lasingi kõik lihtsalt pasa välja, mis sel hetkel minus oli. Ta oli väga ehmatanud näoga, mõtlesin, I'm so sorry. Aga siis see jõudsime sinna 7 miili pärast sinna linna ja mida me ei leidnud oli tankla. Aga me nägime siis mingit kohalikku politseinikku ja me just mingi lehvitasime kuidagi sealt. Me seisime tee äärest, sellepärast ei julgenud nagu edasi sõita kuskile poole, sest et 0 oli ees. Et meie mõnus Hyundai oli tühjaks saanud. Ja politsei siis efektselt kannakaga tuli tagasi, lehvitas. Kõigepealt hakkas sõimama, et miks meil auto uksed lahti on. Sest me oleme eestlased ja auto käime tee äärde seisma, uksed lahti autost väljas, kes, ma ei tea, käib bussis pissile, seal tegelikult ei tohi neid asju teha. Tuli kannakaga tagasi, hakkas sõimama, pange uksed kinni, et siin teid röövitakse tühjaks. Ja siis oligi, et kuule, et meil on siuke paha lugu ja siis ta tõmbas vilkurid peale ja eskortis meid sinna tanklasse. See oli vinge et saime politsei vilkurite saatel nagu eskorti tanklasse. Kas Eestis teeks keegi nii? Ma ei usu. See oligi nagu tore, et nagu ongi punaste tuldede alt igalt poolt nagu. See oli siuke väike mingi tööstuslinnak. Linn. Eesti mõistes ma arvan, et ikkagi nagu suur linn, aga nende mõistes nagu väike mingi kõrbeküla. Ja siis nagu politsei oli ka, et ikkagi teadis nagu Eestit ja Send Me Estonian vodka tuli sealt. Ta saime isegi ühe mingi šerifi märgi. See on siiamaani mul kodus. Ja
ta andis jah meile mingisuguse siukse meene või mingi asja. Naljakas, et kuradi politseil on autod ja igasugused meened ja asjad kaasas. Aga mulle nagu meeldib see USA politsei nagu see hüüdlause, et neil on see protect and serve. Ja. Et väga palju tegelikult on, nii palju kui mul on politseiga olnud kokkupuuteid Ameerikas, siis need on alati väga positiivsed olnud. No vaata turist ka on ja võib-olla kui sa oleksid kohalik, siis oleks teine asi. Tumedanahaline võib-olla tõesti, jah. Mingi diiler kuskil tänavanurgas, ma arvan. Siis väänatakse niimoodi maha, et aga ei, turistidega ikka nagu suheldakse normaalselt, aga samas me oleme rikkunud seal nagu kindlaid reegleid ja meil on nagu suht viisakalt nagu tuldud vastu. Jah, lõpuks saime siis auto täis. Jõudsime mingi kell 4 öösel. LA-sse motelli, Crenshaw Inn oli see. Crenshaw Inn. Mina keeldusin seal tegelikult alguses olemast. Kuigi ma olen siin Eestis mingites kuradi väga kahtlastes korterites, ma ei tea, kus süstitakse, kuradi maganud, pidutsenud, täis roojanud ennast. Ja siis ma olin seal keset seda LA motelli, kus voodis oli vakstu ja linad alla. Seisin kohvrid käes, mõtlesin, et kuule, kindel, et jääme siia. Sina olid selle aja peal duši all juba minu. Mul oli nii savi, ma lihtsalt tahtsin nagu magada. See oli nii kohutav päev olnud juba selleks hetkeks, et lihtsalt nii palju asju juhtus, et ma olin rampväsinud. Mul oli savi, kus ma magan. Ma lihtsalt tahtsin magada. Pidime 5 ööd olema seal. Ja me läksime sealt varem minema. Aga mitte teadlikult. Mitte teadlikult, jah. Me ikka olime seal jah, ikka päris nagu, aga lõpuks vaata sa harjud nagu ära, siis juba muutus nagu koduseks. Ja. Et prussakaid põrandal ringi ei jooksnud, aga... Kui siis pimedas? Võib-olla öösel pimedas tulid välja kuskil pesast, me ei tea seda. Hommikul kõlasid lasud, ja. Aga see oli all good. No see oli suht getorajoon, kus me olime, aga jah, kui vaata, mina vist puukisin neid majutusi on ja vaatad nagu seal bookingust pildid, jumal normaalsed, ma arvan, et see hinnang oli ka mingi, ma ei tea, 7,8 vaata on ja... Aga me ju tahtsimegi, et ööbime nendes nagu ongi nendes motellides, vaata nagu sõidad sisse on parkla, siis on ja, kõik on avatud, 2 korrust on ja toad, et need on nagu ägedad on ja, et mis inimesi me näeme seal on ja. Ja me ikkagi, mina olen see budgeti vend on ja, et ma ikkagi otsin nagu võimalikult hea hinnaga, aga normaalset kohta on ja, et mingisse dormitorisse ma ei oleks nagu nõus minema, aga ikkagi ta oli kesklinnas, asukoht oli tegelikult nagu suht hea, aga jah, ta oli veits geto, veits nagu ratchet, aga... Ega oligi mingi 3. päeval, me juba jallutasime seal õhtul ringi ja mingi ikka ju... Ja ei saanud nuga? Ei saanud, ei. Mul torendad olid kõik seal. Aga jah, päev varem läksime ära. See oli ka jällegi nagu üllatus. Me läksime Vegasesse või? Ja sealt läksime otse Vegasesse, Vegas hotelli jõudsime, siis oligi see, et aga te peaksite homme tulema siia. Ja, mingi päevad jumalad. Mis saab nüüd siis selle, me peame autos magama või värki. Aga tänu sellele, et me päev varem läksime, saime selle 1 päeva juurde ja me saime hinna odavamaks, sest et vaata see ongi see, millal sa saabud. Jaa. See oli nagu see õnnelik õnnetus. Ja fakt on see, et kes nagu mõtleb Vegasesse minna, siis Vegases on majutused tegelikult suht odavad, et nad lähevad nagu selle peale välja, et sa lähed sinna kämblima. Sa lähed sinna pidutsema ja kämblima ja nad saavad su raha sedapidi kätte. No ja nad saavad selle kätte. Nad saavad, aga me veits kämblisime. No ma veits võitsin, aga ma pärast mängisin selle kõik maha. No jaa. Aga vaata, kui ongi inimene mõtleb, ma lähen Las Vegasesse, ma panen täiega möllu on ja no ja panedki ja sa annadki neile selle raha, et nad ei võta nagu majutuse eest oluliselt palju, seal on ju kõik on mingid ulmehotellid. Seal ei olegi mingit sükast, kui sa oled sellest Las Vegas stripist nagu väljaspool, siis on jah, seal neid motelle ja mingid asju ka, aga kui sa oled seal Vegase seal peatänaval, mis on seal mingi 10+ kilomeetrit pikk on ja, kus ongi kõik need suured hotellid, suured kasiinod, kõik nagu kõige popimad asjad, siis seal ei ole kallid majutused ja seal on head hotellid.
ei olnudki, vaata, sest tookord me olime siis natukene eemal, aga ikkagi seal selle nimi Jaa, aga meil oli sitaks hea hotell, ma mäletan seal. Meil oli jumala mingi suur tuba. jõuks oli, Jaa, bassein oli jaa. ja aga sellele, kus, mis asi see, kuidas seda nimetati seal? No see on hästi kuulus, see sama, kus see köisraudtee oli ja see tänava peal oli suur see ekraan. Suur osa. Ta ei olnud päris seal nagu me olime selle väga lähedal seal kohe kõrval. Aga jah, teised korrad me olime aastavahetusel, kas me olime teine kord, järgmine kord või olime sama kord või? Ei, see oli teine reis. Okei. Aga me võime rääkida, kui me oleme praegu Vegases, see oli teine reis, siis me olime ikkagi täitsa stripil. Stratosfääri hotellis olime. Ja siis selles Luxoris, jah. mis on siis püramiid. Luxori me võtsime pärast veel nagu juurde, sest me tahtsime tagasi Vegasesse minna. Ma tahtsin veel kämblida. Sa tahtsid kämblida ja mulle isiklikult väga meeldib Las Vegas. Et minu mõnest Las Vegas on hästi kompaktne, et kõik nagu main asjad on ikkagi suht nagu lähestikku ja Vegases on väga lahedad inimesed, väga värvikas seltskond. Vegases on ülihead outletid. Seal minu mõnest kõige nagu parem tase riiete ja asjade koha pealt oli Vegases, on ju? Jaa, kindlasti. Ja seal on nagu teha ka hästi palju, ongi. Saad sealt stratosfäärist alla hüpata, saad helikopteri võtta, igasugust tegevusi on päris palju. Nüüd on ju see kõrbe mingid trippe on ka seal, vaata, seal on kõrb on ka seal. Nüüd on ju see The Spear on tehtud sinna, vaata see ümmargune suur ekraan, kus seal toimuvad mingid, sinna tahaks minna. Vegasesse läheks küll tagasi, jah, austaldes. Ja ega Vegasest ei olnud pikk maaga sinna Grand Canyonisse minna, kus me käisime. Ja see oli siis 3. osariik, on ju? Oota, me käisime Grand Canyonis ju teisel USA-reisil. Jah. Okei. Nii et ühesõnaga meie esimene USA-reis oli nii, et me käisime 2 osariigis, me olime Californias ja Nevadas. Olimegi San Francisco, Los Angeles, Vegas ja mõnus, jah. Selle esimene trip oligi, jõudsime Vegasesse, tripisime seal ringi. Mina tahtsin Mayweatheri gymmis käia, käisime, lasti sisse ka, võeti ka päris hästi vastu. Ostsin sealt mingeid ülikalleid meeneid. Tahtsime minna Hell's Kitchenisse, aga siis me seal vist avastasime, et seal on mingi jõhkra ette broneerimisega ainult saab nagu laua ja me ei saanudki sinna lauda. Ja järgmine kord me ei tahtnudki sinna minna. Jah. Aga In and Out'is käisime. Ei, söögiga me panime päris palju hullu, kuigi me ikkagi väga palju ossime, vaata poest. Jaa, no jah, vaata, aga seal on poes ka nii palju huvitavaid asju. Meie mingi põhiline toit oli see full see chicken on ja röstitud kana ja siis me võtsime neid Luna batoone. Julmalt head asjad. Ma ei tea, kes on USA's käinud ja teab need Luna. Ta on tegelikult nagu proteiini, aga samas nagu energiabatoon vist või. Et on ikkagi see kaerahelves on seal sees, aga eks nad on seda valku sinna ka kuidagi ju pand ja see valge šokolaadi oma või? Jah, meil oli kastide viisi neid. Meil oli auto taga eest, meil oli kastide viisi monstereid, luunasid ja lihtsalt andsime minna. Käisime nii nagu Vegases läkski palju outletide peale, siis me sõitsime tagasi San Franciscosse. San Francisco. Siis kas me siis käisime seal? Alcatrazis. Jah. Jah, minu arust jah, Alcatrazis käisime siis. Alcatraz on siis see saar, kus on vana vangla. Oli kunagi vangla. No ma arvan, maailma kõige kuulsam vangla. Seal on nii palju filme tehtud ja seal on väga legendaarsed lennad. See oli päris äge tegelikult. Oli. Me läksime mingi praamiga minu mõnest sinna saarele, on ju. No seal käivadki need praamid ja siis sa saad seal saare peal chillida, ringi vaadata seda vanglat. Paljud kohad olid veel kinni,
sest et seal vist on mingi tuberkuloosi ka mingi teema vist oli või mingi haigus või mingi värk, et nad ei ole veel jõudnud kõike seal nagu korda teha. Aga see oli väga tuus, seda tasub, kui sinna. Jah, kes San Franciscosse läheb, siis kindlasti see Alcatraz on vaja läbi käia Ja Lobster Streetist sõitke autoga alla, mis on maailma kõige järsem ja me sõitsime kõige käänulisem tänav. See päris hirmus tegelikult. Et ja noh, need Golden Gate Bridge. Seal me isegi jalutasime edasi tagasi üle vist sealt. Ja mingid ägedaid pilte, mul on seal siiamaani minus telefonis Mul ei ole ühtegi. alles. Mul on ikka alles, aga no mitte palju, vähe asju. Mul pandi vaata Instagram kinni vahepeal. Ma ei tea, mida ma tegin, Kellele halba tegid. Et see oli siuke esimene trip, noh seal oli veel mingid väikseid agasid ja noh, ma sain komplimente ja siis punast, et ma pandi seal. Jah, kasiinos me igal juhul mängisime ja panime seal ikkagi pullilt, noh, see elu on ikka hoopis teistsugune, mis seal on. Ja ikka igal pool, noh, ongi saad mingi inimestega tuttavaks, vaata, inimesed tulevad sinuga rääkima lampi on ja, et väga... No ja selle esimese reisi ajal oli, meil käisime ju seal, sellest me juba rääkisime, kus me seal koosolekul käisime Hollywoodis, on ja? Ja, enne koosolek. Jah, see oligi Hollywoodis, ma tahtsin väga minna sinna koosolekule ja see oli tõesti. Hollywoodis käisime seal Vahakujude muuseumis ka, mis on nagu kõige kuulsam, on ju? Jah. No kogu see Hollywood Boulevard on ka kindlasti väga vajalik koht, kus nagu läbi käia. Et kes on seal Los Angeleses, siis ikkagi vaja minna. Kas ta oli Sunset Boulevard on seal tänava nimi, on ju? Kus on see Vist, jah. Tähed ja värgid, on ju? Ja seal on hästi palju ka igasugust vaatamisväärses samamoodi nagu Vegases on see Las Vegas Strip, kus noh, põhimõtteliselt inimesed teenivadki ju seal tänavatel raha, need on teevad igast showsid seal ja asju, on ju? Jah, siis seal on samamoodi, et mis iganes talent sul on või noh, kujutad ette, et sul on mingi talent, on ja, et siis teedki seal oma trikke ja värke ja inimesed annavad sulle raha. Et jah, igasuguseid värvikaid kujusid näeb seal. Ja nad toredad, noh. Ja noh, kõik jagavad kõik on hästi kuulsad räpparid jagavad oma seeded laata. Alguses sa tegid ühe korra vea ja sa võitsid selle. Jah, see on, et nad tulevad, suruvad sulle nagu pihku ja siis, kui see on sinu käes, siis nad on nagu mingi annetus, on ju. Ja, viskab lekki ka. Viskab lekki ka, vaata, jah. Aga kui sa ütled, et sul ei ole sularaha, siis sa oled nagu pettunud. Siis sa saad sõimata. No sõimata päris ei saa, aga no ta oli ikkagi ma olen siis nagu tagasi andnud, vaata, et ma siis ei taha, mis asja. Jaa, aga ta oli ikka väga kuri selles suhtes. Mina vaatasin distantsilt, naersin. Aga no, hirmus oligi ikkagi ainult see kodute osa. Muidu nad hirmsad nagu minu jaoks ei tundu. Et jah, esimene trip, teine trip tegime peaaegu sarnaselt. Et meil oli ka LA. Aga me läksime ka Arizonasse siis. Ja tegime natukene, haarasime juurde. Tegime veits rohkem. Kas sulle meeldis rohkem esimene või teine trip USA-sse? Teine. Jah. No, siis meil oli nagu tuttav juba, vaata see kõik seal. Ja noh, tegelikult me tegime seal teisel oli ju see, et me olime aastavahetusel Vegases. See oli nagu päris nagu äge. See oli väga lahe. Seal oli rahvast palju ja seal oli melu oli äge. Kui me teist korda läksime, siis sul õde oli ka juba kolinud ju, siis nad elasid majas. Ja. Iga kord, kui oleme käinud praegu. On uues kohas olnud. Ja noh, oligi siis me läksime Vegasest Grand Canyonisse, kus see on päris naljakas tegelikult. Ja, räägi. No esiteks me sõitsime sinna, sina sõitsid jällegi öösel ja sa ütled järsku üks, et kuule, kas lumi on maas või? Ma passin, me just LA-st tulime ja seal oli 27 kraadi on ja mis ei ole, meil on keset kõrbed, see on liiv. Aga tutkit asja
Tegelikult oli põlvest saati lumi jah, aga seal on ju rendiautodel ainult suverehvid nagu all. Siis sinul oli kohe, ma jään seisma, mina ei seisa. Ma ei julgenud sõita ja mul tõmbas täiesti lukku nagu. Ja, kui ma saan aru, et see on lumi ikkagi, siis mul on üldse talvel sõitmisega veits nagu hirm, sest ma olen pannud matsu talvel, sellepärast, et on libe ja ma täiega kardan. Ja mul lõi nagu niimoodi junni jahedaks ja ma ütlesin, et ei, mina rohkem ei saa sõita. Lihtsalt ei saa, mul tõmbas pulsi, ma arvan, mingi 140 peale ja proovi niimoodi sõita, et sa oled mingi südari ääre peal seal. Ja kui seal enamus autod on need Ford F-150 suurte rehvidega sõidavad sul seal, neil on pohhui, vaata. Neil on savi, jah. Niimoodi või lihtsalt vuhavad mööda. Ei, aga me saime sõidetud, jõudsime, seal ongi nagu naljaks see, et sa sõidad, vahepeal on põlvis saati lumi, jõuad kuskile alla tagasi, siis on jälle 20 pluss, on ja. Aga ikkagi, kui me seal Arizonas olime, siis seal oli -kraadid. Ja seal oli lumi maas, siis me pidime vaata joped asjad ostma endale aga jah, naljaks oli see, et tegelikult teed olid nagu puhtad. Teed olid puhtad. Aga tee ääres olid jõhkrad tanged. Ja. Siis me läksime, tripisime Grand Canyonis. Väga räige vaade. Nagu seal on nagu, seisad seal serva peal ja siis on siuke tunne, et nagu see ei ole reaalne, see on screensaver praegu ees. Ja siis ma pean oma selle rollusega, ma tegin väikse nalja seal. Vaata. Me mõlemad tegime tegelikult nalja seal. Me tegime mõlemad. Sinu nali oli naljakam. Sest need naljad on kogu aeg naljakad. Ma ronisin siis siuke, seal nagu ikka meil käisin pankranniga, et osad tükid hakkavad ära murduma, natuke eemal siuke. Ma ronisin sinna kõige mingi tipu poole, kui ma juba rääkisin seal tavahäälega, kõik nagu kajas. Seal olid eemal, olid inimesed ka veel ja me sõime palju igast veidreid asju ja mul oli kogunenud sisse kaase ja ma kükitasin seal. Minust sa tegid kuskilt eemalt pilti ja siis ma lasin kõik välja ja saad sa aru, kui su peer kajab võimsalt Grand Canyonis ja saad selle ümberringi, kõik inimesed hakkasid niimoodi naerma. Ma ise naersin, sina naersid niimoodi, et sul olid tilgad püksid. See oli nagu päris tuus. See siuke asi jääb meelde. Ma pidin seda tegema, ma ei saanud seda kuskil mingi salaja mingi ära lasta, vaata. See oli kogunenud ja see, kui ma nagu kuulsin, et seal kõik ajab, see oli nagu julm, nagu suur asi ju. Sinna läheks kindlasti ka veel tagasi. Jah, seal oli mingid helikopteri, mingid tripid ka, aga me ei võtnud, me tahtsime ise matkata seal. Ja see ise matkamine, sa saad sinna kohe serva peale mingi loodži võtta ja siis minna sinna alla ja seal oli neid igasugused spirituaalrännakute pakette päris palju. Aga mis nalja mina tegin seal boobflashi. No muidugi. Ma tahtsin pilti saada selja tagant nii, et mul ei ole nagu midagi seljas. Püksid olid, aga jah, ma olingi sinna kanjoni poole paljaste tissidega ja ma arvan, et ka inimesed ikka jalutasid seal vaata ringi. Sealt alt ei olnud näha, aga sealt külje pealt ikka nägid. Aga pilt oli tuus. Pilt oli tuus, keegi nägi veits said puubi. Vaatad, mingi 7. maailma ime, Grand Canyon vald. Said puub. Et muidugi paljudes kohtades tuleb teha mingi siukseid meelde jäävaid asju. Jah, et see meeldev hetk nagu veel meelde jäävamaks jääks. Ma arvan, et jäi küll. Ma olingi enne, ma olin natuke raha võitnud Vegases, siis oli see, et kuule, bookime paariks, lähme veel vaata. Aga siis me läksimegi tagasi, see oli teine trip ja siis oli veel üks meelde jääv asi. Siis me läksime Vegases lahku. Jaa, me täitsa istusime, kus me olime seal Wahlburgeris või? Jah, Mark Wahlbergi burgeri kohas, kus on räigelt head burgerid muidu paremad kui In-N-Outis. Ta on nagu kiir see, aga siuke natukene... No toit oli hea. Natukene fancy'm kui siuke päris kiirekas. Istusime seal. Ta vein, okei. On mis on siis on ja sõime kõhud täis, siis, et liigume hotelli tagasi. Oligi mõte, et lähme hotelli seksima veel on ja. Mis Vegases ikka teed on ja seal on nii palju nagu sukust
alastust onju, ongi astud kuskilt stripiklubist mööda või piilud korra sisse ja ilusad naised, paljad onju. Ikka, mina olen ikkagi terve meesterahvas ja nagu asi toimib onju. Aga siis mõtlesin, et lähme vaatame veel seda purskpäeva korra. Ja siis tuli seal on hästi palju neid, pakutakse teenuseid tänava peal onju. Siis tulid need noored, et nad teevad videosid, vaata, me mõlemad vaatame üksteisel niimoodi veits veidrat, otsa on okei, tehke siis onju. Mis need olid, droonid, värgid, möllud. Hullu video ja panid seal kokku meist seal. Hoia nüüd nii ja kalistage ja vend nägi täiega vaeva ja siis näitab meile siis seda videot, et davai, et sükke, et nüüd hind on ja et te ei pea ostma, kui te nagu ei taha, aga et me teeme ikkagi. Ja siis, kui me ütlesime, et me tegelikult ei ole nagu koos, siis oli küll, et mis asja nagu. Ei, me ütlesime, et tegelikult mingi tund aega tahaks läksime just lahku, et nagu selles suhtes. Et meil pole selle videoga midagi teha. Mis mälestusi meil siin enam vaja on. Ja ei, no võtsime rahulikult seda asja, panimegi plaani paika, et okei, me Eestisse kolime laiali ja ongi asi antsen ja. Aga ikkagi väga sõbralikult ja nagu chillilt ja reisime, nautisime ju lõpuni ilusti muidugi. Polegi midagi teha. Mida sa teed seal? Seal oled Vegas, meil oli veel mingi võibolla, ma ei teaks, nädalat oli jäänud veel Ameerikat, aga mis sa seal hakkad siis nüüd nagu tujutsema ja üksteisele mingit kaiku? Ei, elasime oma elu. Jah, ja vaata oligi, et keegi ju ei teinud kellegile midagi halba ja ei olnud nagu jamaseis on ju. Ja sellise teise reisi siuke huvitav koht. Ja ega kolmandal nüüd, mis me käisime, midagi halba ei juhtunud, välja arvatud see kuramuse lend New Yorgist LA-sse, mis oli minu jaoks maailma kõige kohutavam lend, mis mul olnud on. See oli päris õudne tõesti. See oli päris õudne. Ja aga kõigepealt oli, ma ütleks, mul on nagu kõige teravamalt ongi jah see viimane meeles ja sealt mingid detaile nagu ka, et kui sa räägid mulle nendest esimesest ja teisest reisist, ma nagu mäletan need asju, aga ma ei mäleta enam mingid nagu täpselt detaile vaata nendest asjadest. Ma mäletan, et meil olid sidaskavad reisid, kui ma hakkaks vaatama neid vanu mingid pilte ja storiesi, siiamaani ma ju näen neid storiesi tegelikult on ju arhiivis, siis mul tuleks nagu kõik meelde. Jaa, see oli seal ja siis oli see on ja. See oli see mees ja. Ja. Aga see oli ka kõva, et me olime LA-s mingis täiesti lambi, mingi X toidupoes, mingi X linna osas. Minust me käisime seal Long Beachil ja siis sõitsime tagasi täiesti mingi väike pood, et lähme võtame kiirelt veel Aarama poest midagi. Ja poe ees olid seal mingisugused, jagasid mingid flyer'eid. Mingi mees jäi seisma, hakkas seda flyeri vennaga rääkima, siis me jäime ka seisma ja siis küsiski, et kust te pärit olete? Ja siis mõtlesime, et Eestist, et ta on trippinud läbi Rootsi, Soome, Eesti, Läti ja selle on ja siis küsis, mis te teete, mõtlesime, me oleme Vegasesse ja sinna, et te teete selle Flagstaffi ringi on ja et see on ülipopulaarne, me olime juba omast arust päevi hea ruudipaika, mingi täiesti tavaline, aga siuke päris pikalt rääkisime selle mehega seal juttu, mingi räigelt tore, mingi ka 100 miljon maailma riik, kõik kohad läbi käinud. Täiesti random, mingi toidupoe ees. Mis autoga me teine trip sõitsime? Meil oli ka mingi vingem auto on ja. Aga nüüd kolmas trip me võtsime Mustangi Cabrio. Ja see veits nagu määriti pähe, aga väga hea, et määriti pähe. Me saime nii hea hinnaga selle, saime odavamalt, kui ma tavaliselt tahtsin lihtsalt tavaline väike auto pidi olema. Aga me saime selle Mustangi odavamalt, kui see väike auto pidi olema. Jah, sellega läks hästi jah. Aga jah, ma mäletan ka, meil oli seekord ju mine 3 lennuga on ju. Tegelikult see 3 lendu oli väga tavaline. See tavaliselt oli kogu aeg. Aga jah, see, kui me olime juba lennanud nagu pika otsa on ju ära Helsingis siis nagu New Yorki ja siis see viimased jah, see mingi 5-tunnine see New York LA, see oli õudne. Lihtsalt see lennuk oli nii puugusti täis.
ja see oli nii ebamugav mina oma põlvedega See oli kitsas, see oli väga halb. ja me ei saanud meil olid suured seljakotid enne ja me ei saanud neid üles Istma alla, panna ja pidime istma need alla ei panna. mahtunud sinna. Need ei mahtunud ma mäletan see saiake mis seal andi ja see oli niimoodi, et meile toodi umbes, et toit on siis lennukis on ja tasuta ja siis sulle tuuakse seda on mingisugune röstsai on ja mis on kuskil seal samas taga nagu toidukile sisse just mässitud. See ei olnud mingi official nagu pakend, see oligi reaalselt toidukilega nagu. Kas sa sõid selle ära või? Ma sõin selle ära, jaa. Ma sõin ka ära, aga ma mõtlen... Kõht oli tühi. Hästi tihti on niimoodi, kui me Ammonia kus reisime, ta ei söö ikkagi paljusid asju, siis ma taas saan kõik need endale. Ja sel hetkel ma sõin. Jaa, sest see oli rets. No vähemalt oli kokat. Jaa. Selles mõttes on jah, et kokat nad jagavad sulle kogu aeg nagu tasuta. Aga kui me sinna LA-sse kohale jõudsime, siis oli nagu ikka... See oli kohutav. Siis me läksime tülliga natukene. Või see ei olnud isegi tüli. Sina olid ärritunud. Ma olin ärritunud. Jaa, aga midagi sa ütlesid mulle seal sükest juba, et ma mõtlesin, et ma saadan su perse ja lähen minema. Kus kohas see oli? LA lennujaamas, kui me jõudsime kohale just. Me hakkasime selle interneti asjaga seal tegelema, vaata selle e-simmiga. Ja siis ma ei mäleta, mida sa mulle ütlesid. Aga sa ütlesid mulle midagi halvasti. Ma ütlesin jaa, sellepärast, et ma ei saanud seda e-simmi tööle ja jah, mul oli juba selle 1 minutiga, mis mul seal netis olnud. Tele2 tegi mulle üle 100 eurose arve pärast selle eest. Ja ma ütlesin, et kuule, et mis moodi te saate nagu mingi minuti eest. See Tele2 tädi ütles ka pärast, et mingi 47 sekundit olid mobiilsed internetis. Ja see oli... ma ei pidanud maksma seda. Sest ma ütlesin, et see on nagu arulage. Täiesti. Krediidilimiit on ka 60, mis ta oli tolle hetkel mulle 60 eurot on ja siis te väänate mulle mingi minuti eest mingi sotis arva. Aga siis me saime tööle ja siis me hakkasime hotelli otsima, siis juba oli maha rahunenud ju, jalutasime seal ju päris pika maa. Päris pikalt jalutasime jah, oma kordi seljakotid seljas ja... Kõige naljakam on see, et see kõik oli, me mitu kilomeetrit jalutasime ja see kõik oli LAX-i territoorium. Jah. Ja see oli lennujaama hotell, mis me nagu võitsime ja see oli ikka mingi 3 kilomeetrit saad lennujaamast minna. Päris hull jah. Ja meil on hästi tihti alati on see mingi 3-4 esimene variant on see, et me proovime jala minna. Kuigi tegelikult oleks pidanud võtma takso. Jah, takso variante seal oli ju ka Uberid asjad töötavad jumala hästi. Need olid räiged kallid. Ja mingi $50 oli tolle õhtul. Sul on vaja 3 kiltse minna, see ei maksa $50 selle eest. Ei maksnudki, läksimegi jala. Ja lihtsalt fakt oli see, et meil oli juba 3 lendu selja taga, me olime üle 20 tunni juba nagu reel olnud on ja maganud, võib-olla siia-sinna midagi olime, et lihtsalt kopp oli ees. Tahtsimegi nagu saada juba mingi ära on ja jõudsime hotelli, magasime hommikul. Sina läksid, tegid esimese jalutuse, tõid mingit süüa, siis läksin mina jalutama ja oleksin peaaegu surma saanud. Türa ei tasu igasse autosse sisse minna. Lihtsalt jah, ma pean rääkima ka sellest. Ma mõtlesin üldse, kas ma räägin sellest kunagi kellegile, aga Maur käis jalutamas, tuli tagasi ja siis läksin mina oma hommikusamme tegema. Kõige hullem selle juures on see, et mind ei kutsunud keegi kuskil autosse. Ega pakkunud midagi. Lase mul rääkida nüüd, miks sa segad vahele jälle? Ma tahtsin lihtsalt selle südamet ära saada, et ebavõrdsus on maailmas. Ühesõnaga ma kõndisin ja siis minu kõrvale tuli mingisugune auto, väga kena meesterahvas oli, väga normaalne auto oli ja siis lobises seal minuga ja lobisesin vastu ja nagu ikka USA inimesed ja tunduvad kõik minu jaoks alati nii toredad. Ja ma usun alati parimat inimestest on ja siis ta kutsus mind oma autosse ja sa läksid? Ja ma läksin ja ma mingi ütleme, et süke 20 sekundiga sain alles aru, millesse ma olin ennast nagu mässinud ja siis me jäime kuskil foori taga seisma siis ta oli juba käe mulle külge pannud ja mul käis nii kähku liigutus vöö lahti
ja uks lahti. Aga mõtle, kui sul oleks ust lahti saanud. Ja ma tean, ma mõtlesin pärast selle peale, et mõtle, kui uksed oleks lukus olnud. Ja siis see vend, ta nagu näeb momenti, kus ma üritan põgeneda ja siis ta läheb eriti närvi, vaata. Et no mis nagu siis saanud oleks. Aga vaata, ikkagi mingi kõrgem jõud hoiab mind. Uks oli õnneks lahti ja õnneks ma sain välja. Tegemist oli võib-olla amatöörreipistiga. Võib-olla ta oli alles algaja reipist. Ta oli veel puudus nagu see kogemus. Nüüd ta sai panna lock the door. Make sure doors are locked. Yes. Make sure you have rope or duct tape. Ühesõnaga ma õnneks sain foori taga teises reas põgeneda autost. Niimoodi, et ma veel ütlesin viimase lause, enne kui ma minema kõndisin nagu sealt. Ma tegin ukse lahti ja siis ukse vahelt ütlesin veel, et I don't feel safe with you. Ja siis kõndisin minema. You don't love me. You want to rape me. Päris hull. Ja siis ma läksin tagasi koju. Siis sa tulid hotelli. Ja. Sa rääkisid mulle sellest, siis ma passisin niimoodi, et nagu... Esimene päev ja sa juba korraldad. Ongi nagu, nagu kannata mingi teise nädala teine pool või midagi siukest hakkab mingid lollusi tegema. Pole veel 24 tundi kohal nagu juba mingi jama. Kõige hullem ongi see, kus kadun, mina pean hakkama sind taga jama, seda ei leida. Mis on nagu võimatu missioon. Sti persist. Endal oli veel hommikul mingi, mul on natuke külm maha olla, mina pidin poodi minema, et mingit süüa tuua. Ja siis see ronib kohe, läheb välja ja siis ronib kohe mingi see eskaleidi. Mõtlesin need pulli natukene, noh. Selles suhtes tore, aga jah, selles ongi nagu meeste ja naiste vahe, et mind ei kutsunud keegi autosse. Ja ma jalutasin palju pikem oma. Keegi mulle Walmartist süüa ei ostnud. Ja jah, õnneks see oli kohe siis hea, siuke väike seiklus. Esimene seiklus, jah. Aga siis meil oli väga fun kabriopäev, on ja me trippisime ju päris pikalt sinna õe juurde sul. Sest et meil oleks olnud otsetee, aga me jälle mõtlesime, et tahame rohkem sõit, läksime sealt ranniku äärest. See ranniku ääres on need väiksed linnaksed, on nagu nii tuusad, seal on vanaaegsed autod, inimesed seetavad rulad. See on jõhker vibe. Ilusad inimesed on. Jah, tahtsime seda, aga noh, Cabrio sai meid ikkagi kätte. Ja me külmatasime. Mõlemad oli. Siis kui me sinna rahvusparki, me läksime mu õe juurde ja siis sealt edasi sinna suurde rahvusparki, kus olid need maailma kõige suuremad ja vanemad ja puud nüüd seal ja see oli päris äge, kõik kogu see loodus seal, aga räme nohu oli. Sa olid oma köha siirupi peal seal ja? Miks meil ei ole seda siirupit? See oli nagu retsilt hea kraam. Sul oli sünnipäev ka ja siis meil oli sünnipäev. Ja siirupit. Köha siirupit. See öököha siirup oli siuke, et üks pitt sisse. Ja jumala hea uni tuli ka. Nokkis kohe. Eks seda võib-olla kõige nagu tervislikum. Seda on vaja kaasa tuua sealt. Jaa. Mis on tegelikult minu lemmik poed seal USAs on Walgreens ja see CVS. Ja seal on apteek on nagu nii äge, et sa lähed apteeki ja seal on kõike. Seal ei ole ainult ravimid, seal on kosmeetika, seal on mingid toiduasju, seal on nagu reaalselt kõike. Ja. Et mulle väga ja enamus need, minu meelest need Walgreensid on isegi 24/7 ja mitte enamus, aga osad. Ja... See samas CVS oli ka ju. Ja. Ei, sealt saab igast selles suhtes käsimüügist. Käsimüügis asju, mida meil ei saa. Ja see siirup tegelikult toimis mingi paari päevaga oli tšibidi naksti korras, siis olime seal Yosemite'is olime ja siis me olime seal linnas ja tegime trenni. Jah, sinu õe juures, kui me olime, siis meie päevad möödusidki põhimõtteliselt puhkasime, tegime trenni, tegelesime sul õe lapsega ja viisime teda kooli. Jalutasime nats. Jah. Ja... Me veits käisime mingites poodides seal nagu ka, aga see oli küll jah siuke suht nagu puhkuse aeg ikkagi meil on ja. Veits sai lebotada, jah. Me teadsime, et kohe me lähme Hawaiile
ja siis hakkab alles seal nagu see andmine vaata pihta, onju. Et ega meil seal mingit pikka seda puhkust ei ole. aga ühe reisi ajal oligi see, et oli kõige kohutavam lennukogemus. Ja kõige parem lennukogemus. Elu kõige parem jah, mul ma ütleks ka. See Hawaii Airlines. Jaa. Starlinksi net ja tasuta net. Ülimugavad kuradi toolid. Söök oli nagu selles ei olnud toidukilesse räpitud kõik võiku. Oli jah, väga nagu fantastiline oli. See oli nagu jah, see oli ka 5-tunnine lend, aga see 5 tundi versus see teine 5 tundi hoopis nagu teine muusika. Selles suhtes ongi servast serva kogemused ühe reisi ajal on ju. Hawaii jällegi hästi kallis oli seal. Aga nagu mega vibe on seal. Mega paradiisika jah. Seal on see aloha, vaata see vibe. See on nagu midagi muud, seda sa ei saa osta, sa ei saa minna vaata Dubai on nagu Max Feikman kogu aeg öelnud, kui sa oled Ameerikas reisinud, siis sa saad aru, et Dubaisse, kus nad on üritanud kõik asju järgi teha, üritanud suuremaks teha ja ilusamaks teha, see on fake, sa ei saa seda vibe'i ja seda Hawaii vibe'i ma arvan, et see ei saa mitte kuskil ja kogu see Ironmani teema ka ja ikkagi nii edukas võistlus oli ja esimese lume saime Hawaii'l, jah, me sõitsime mingi 1,5 tundi äkki kuskile sinna mägedesse ja seal oli lumi. See oli väidetavalt maailma kõige kõrgem vulkaan. Jah. Maailma kõige kõrgem mägi. Jah, kui mere alt hakata. Mere alt, ja mul vaidlus oli seal sellel teemal. Kust me muudame siis neid? Kui see mere pinnalt ei ole jah ta kõrgem, aga kui see mere alt nagu hakkad võtma, siis ta oli... Ja siis mis see võrdlus tuli, et kus sa peenist mõõtma kus sa peenist mõõtma, aga jah, kas nagu siit naha alt või kuradi kus vaagna luust või naha 12 sõrmikust hakkavad mõõtma, siis muidugi mul on ka 30 senti. Et hästi äge oli jah. Äkki kunagi saab veel minna. Kindlasti. Äkki 40 kuni 45 vanusegrupis, äkki ma saan ka kunagi selle sloti. Ja me hääletasime Hawaii'l ja siis meid võttis peale Coco Jumbo, tegelikult oli Coco Kaio. Ühesõnaga meil oli vaja hästi kiiresti saada ühele üritusele. See oli siis Ironmani see gaala, autasustamiskaala, mis oli ainult nagu vist kutsetega või kirjapanemisega või? Välja müüdud ja mingi bla. Me oli minnud okei, et Timmo läheb on ja maailmameister peab minema oma tiitlile ikka järgi. Muidugi. Timmo ja Kristina läksid, me jääme koju. Chillisime seal. Ja siis Timmo helistab, kulge, tulge siia. Et jookski järjekorrast mööda, et saate, mingi vend tuleb vastu, saate sisse vaata. Käpelt kõrdi, mul oli see Hawaii flanelka särk oli ostetud, vaata. See selga mingi püks jalga plätadega tee äärde, vihma õrnalt tibutas, aga mega soe, vaata. Näpp püsti ja võttiski kohalik siis Coco Jumbo võttis meid peale, aga kuna tal oli autos ainult üks koht, siis mina istusin autosse ja Vahu rüppas kasti, et Hawaii'l on seaduse järgi lubatud sõita autokastis. Kui autos ei ole kohti. Ja mina väga palju, me Kristinaga ju, kui me sinna mägedesse sõitsime, me ju passisimegi põhimõtteliselt pool teed, nii kaua kui nii külma hakkas, et enam ei kannatanud seal kastis olla, siis me tulime nagu sisse. Jumal tänatud jah, et te seal kastis olite. Väga mõnus, kuule me tõmbasime need kalamehed olid ju sinna kasti ja lihtsalt chillisime, vaata. Et Eestis võiks ka olla lubatud see kasti sõita, aga siin vist nagu never. Et see Hawaii need seadused mulle palju rohkem sobivad kui Eesti seadused. Coco Kaio oli tore. Coco Kaio oli täiega tore ja Coco Kaio kusjuures siiamaani kirjutab mulle. No muidugi. Ta väga elab mulle kaasa. Ta on väga tore. Ja Hawaii'l on place olemas. Ta on Floridast praegu. Ta on ju Floridast pärit. Ei, ta ütles jätta Floridast pärit, aga ta oli ju Hawaii'l käib. Jaa, Hawaii'l ta teeb tööd. Seal ta võtab neid kookospähklid maha. Rõnid puu otsas, seal need videod olid päris ägedad. Jaa. No ta oli ikka täielik nagu, local. Ta oli chill vend. Ta oli täiesti see vend. Ta oli
meie nägime teda, siis tal ei olnud särki seljas, kui Instagrami saime, siis tal ei olnud ka vist põhimõtteliselt ei, mitte ühegi tal ei meeldi särke kanda. Nahki see sellest särgist kannab. Ta on nagu I'm free. Ja. I'm free spirit in every way. Lahe jah. Ja tõmbasime selle seal kokku, Timmo tõmbas siukse võistluse onja. Maailmameistri ikkagi. Et see päikesepõletus ja päikesepiste, mis sealt saades, see oli nagu savi. Köki-möki muidu. Samigaks. Aga jah, kogemus oli juba rets tegelikult. Ironmanid on üldse võimsad, täispikad on nagu võimsad nagu isegi pealtvaatajana. Ja ma mäletan lihtsalt, et kui ma mingi hetk vaata oli see, et ahahaha, tuleme ka Hawaii'le on ja ihihi, ahaha. Ja siis lõpuks oli see, et see ei ole nali tegelikult vaata, et me nagu päriselt tuleme. Ja mina olin täitsa kindel, et me lähme, aga sina nagu tussutasid seal midagi. Mina teadsin, et ma lähen reisile nagunii Ameerikasse. Aga sa mõtled, et sa lähed kellegi teisega või? Mitte minuga jälle. Ei no mul oli kandidaate vaata palju. No jaa, aga noh. Aga näed, kukkus täpselt vahetult enne ära. Ikka lõppkokkuvõttes pead minuga leppima. Ja noh, siis oli nagu Hawaii'le minek nagu, ma arvan üksinda, kui ma olekski läinud üksinda reisile sinna, ma oleks ikka läinud. Sest et see lend ei olnud üldse midagi kallist ju San Franciscost sinna. Ei olnud väga. Me siis lendasimegi San Franciscost Hawaii'le, Hawaii'lt uuesti LA-sse, kus sa olid valesti hotelli puukinud. Ja ma puukisin, jah, meil oli üks öö vaja, me tulime Hawaii'lt LA-sse ja meil oli üks öö vaja magada veel LA-s ja ma olin oktoobri asemel jaanuarikuu pannud. Ma ei tea, nii random lihtsalt. Et jah, sellega läks nats kehvasti. Aga õnneks neil oli meile tuba anda. Nagu ma arvan, me oleks sinna see oli hästi palju neid ju. Hotell oli mitu jah. Jällegi see lennujaama territoorium. Ja seal oli nii palju hotelle ja meil oligi järgmine päev oligi võetud selle jaoks, et me saaks natukene Rossides shopata. Jah, nii palju, kui meil veel lennuni mingit seda aega seal oli, on jah. Seal oligi see, et mis me minema viskame, mille saab uue osta. Jah, sest me läksime seljakottidega. 2 nädalat USAs seljakottidega. Et ma ei tea, ma olen nii palju reisinud ja käinud, et minu jaoks piisab täiesti nagu tegelikult nagu seljakotist. Ja, aga nüüd kui ma tahan minna, siis mul ei piisa. Ma tahan kohvriga tagasi tulla, ma tahan osta riideid. Aga see ongi see, et sa lähed seljakotiga, aga tuled kohvriga ja sa lähed nagu suht tühja seljakotiga, nii et sa saad tagasi tulla täis seljakotiga ja täis kohvriga. Ja mul jäid ju ühed tossud, mis on raudselt ja mul ühe juures alles. Ta hoiab, ma sain oma lõhnaõli, mis oli mingi, millal me eelmine kord käisime siis? 2017. Ei, vahepeal käisime veel ju. See oli 2019. Ühesõnaga, see oli siis 5 aastat. Oli mu lõhnaõli olnud ja see oli ikka alles. Siis ma kasutasin ära vist seal. Nüüd jah? Jah. Et ma arvan ka, et kui ma uuesti läheks, siis ma tulin ju Miami's samamoodi tagasi, et me läksime seljakottidega, aga tulime kohvritega. Jah. Et siuke trip tuleb teha, sest et riided hakkavad otsa saama. Jah, ja minul on ju 3 Miami reisi olnud veel lisaks nagu sellele, aga ma arvan pikemalt nende juures nagu ei hakkagi siin peatuma. Ja. See on praegu, see on niisugune reisiasi on tehtud. Oleme suht kokku võtnud või? Ma arvan küll. Igal juhul väga põnevaid asju on meil USAs nagu olnud ja eks väga raske on seda nagu jutu kaudu edastada. Need momente ise peab seal kohal ikkagi olema, et vaata nagu aru saada sellest. Aga soovitan reisida Ameerikas. Jah, vaata nii paljud inimesed on käinud Aasias ja on mingi et see on nagu kõige ägedam iga aasta tagasi. Aga mul ja sul, ma arvan, on USA-ga nagu see, et nii vibe. Aga samas ei tea, vaata, ma tahan nüüd talvel Aasiasse minna, et võib-olla mul on Aasiase uus nagu love, new love. Seal on omad asjad, mis võluvad. Ma saan aru sellest. Aga jah, oleneb, mis sul meeldib.
jah, eks paistab, aga noh, USA ka kindlasti, et ma ikka, noh, ma olen nagu seda sorti, minu toxic trait on siis umbes 3 korda nädalas käia reisidiilid.ee ja vaadata, mis pakkumisi nagu on ja et mul on ikka kogu aeg on nagu mingi see reisi nagu tung on taga, et tahaks minna ja käia ja teha ja vaadata ja uudistada ja et aga kujutad ette, ma polegi see aasta veel kuskil reisinud. Ma olen täiega in the zone olnud, ma ei ole kuskil käinud ja meil on maikuu juba. Ei ole või? No ma ka ei ole vist. Mul oli see eelmine aasta oli täielik reisiaasta, vaata, mul oli aasta peale kokku üle 30 lennu, kas 34 lendu tegin aastas või? Ei no eelmine aasta ka, me käisime koos Itaalias ja siis USA ja kas midagi oli veel, Poola ja no võistlustrip. Mina käisin eelmine aasta 3 korda USAs. 2 korda Floridas ja korra siis California ja no mususid oli sul seal päris palju. ja Floridas mul oli Coloradosse ka minema kommuuni elu olema. aga Christopher kolis Floridasse. Nüüd või? Jaa. Oma selle musuga koos või? Jah. Ma ütlesin, et ma tulen külla, et on see okei või? Ütlesin, et noh, ta ei tea, et ta peab rääkima. Ei, aga Gringoga suhtlen. Gringo kolis nüüd Floridast ära. Huvitav miks? Ma ei tea. Floridas ikka nopitakse neid kinni. Ta ka natuke igatseb tegelikult mind. See on ikka atlane. See on ikka nii siuke. Ja ma mäletan, kui ma teda nägin. Ma tegelikult ma vist nägin teda ka siis, kui ma üldse esimest korda Floridas käisin, sest siis me käisime samas jõusaalis ja ma nagu mäletaksin teda juba sealt, aga siis ma ei olnud üksi, ma olin siis ju C-ga ja nüüd, kui me läksime tagasi samasse siis sinna jõusaali on ja Miami Iron Gymi ja ma nägin teda ja ma vaatasin, oi, ta näeb nagu nii pahandus välja, oi, mulle meeldib see. Ja mina kutsun neid Beltafris. Ta on väga huvitava välimusega. Ta on siuke gorilla nägu. Veits on munki. Ja. Tegelikult kole. Ta nägi hea välja. Mõnusad, tumedad, rosina silmad. Nii nunnu. Lühike oli küll, aga suur. Laiem kui pikem. Ja noh, minu jaoks on see, kui ma näen sellised vendasid, ma nägin, et mingi video oli, kus ta neid labasid veits, siis mul oli. Mõned inimesed võiks jääda oma liistude juurde. Selles suhtes, et aga ma saan aru, et ta on hea südamega. Sind ja sinu vei. Seda teete ikka häid valikuid. Miks sa praegu mind maha teed niimoodi? Natukene. See tögad. Mul oli väga huvitav. Ja ma vahest olen nõus tegema selleks, et elu oleks huvitav. Võib-olla natuke valasid valikuid. Need ei ole mõjutanud minu elu selles mõttes, et teinud nagu halvemaks, aga need on teinud mu elu põnevamaks. Ja mu kogemuse võrra rikkamaks. Nii. Sa läksid tagasi juurde sinna. Ja sul läks 3 päeva ja siis sa helisid mulle. Tere, mul on kope selles. Jaa, ta oli väga armukad inimene. Ta oli väga kontrolliv. Ja siis oligi, et nagu esimene asi mõtlesin, siis oli Annika ja Veras ka seal. Mõtlesin, tõmba sinna või mingi nagu selles suhtes, et ole nagu ühenduses, kurat, mis ta seal teha tuleb, et ma ei viitsi siin lendama hakata, aga kui vaja on, siis ma lendan sinna. Ma oleks ise hakanud tagasi lendama, kui asi oleks nagu nii viimse nagu piiri peale. Aga ma mäletan jah, et ma lähen 8 nädalaks, vaata, paar päeva oleks mõeldes, kuule, tere see Gringo. Mind nii närvis. Ajas jah närvi. Ma mõtlesin siin tere, ma nagu veits teadsin seda ette, vaata. Et need veits nagu see üleliigne poputamine ja mingi otse kutsu. See ahistav. See ei sobi sulle. Ja mulle ei meeldi see ahistav tunne. Sul peab olema seda, et vahepeal jah, tsikutad, aga mine tee oma asja, ma pohhu vaata. Aga ma tegingi päris palju oma asjast, et ta tegi väga palju tööd. No, ja siis ma sain auto. Immigrandid peadki. Ja ma sain väga palju oma asju teha.
ja ei, selles suhtes ega reis sul nagu mööda külge maha ei jooksnud. ei, muidugi jooksnud. Ja noh, ütlen kogemus, et kuule, aga kirjuta sellele Christopherile, et me tuleme koos Miami'sse, teeme podcast'i tema ja Bulgaaria tšikk tal ja võime mõelda küll. Aga mis ikka, tõmbame USA näge, soovitame kõigil minna. Mind isiklikult New York ei ole kunagi tõmmanud, mind just on tõmmanud nagu see California ja Florida ja nagu siuksed pooled. Ja sinna keskele ma ka ei tahaks nagu minna. Aga ma arvan, et järgmine on siuke mingi Mehhiko tegelikult, kus tahaks nagu ära käia. Või mis? ja Mehhiko ja Me isegi korra ju olime lähedal, et me lähme, ja aga me ei julgenud. ja me viimasel hetkel me juba liikusime tegelikult sinna poole Ja siis me mõtlesime ümber. ja mõtlesime, et perse, kui meid ei lasta näiteks tagasi mis... Et see on natuke ohtlik jah, see Mehhikosse minek, eriti kui sa lähed USA-st üle rendiautoga. Et olen kuulnud juhtumeid, kus ei lasta inimesi üle piiri enam tagasi, jah. Võetakse auto käest ära näiteks. Ja, aga no Texas on minu jaoks koht, ja Texas ka, minu jaoks ka. et on veel käia küll, et ma ennem ei kipu, ma arvan, sinna Aasiasse. No vaatame jah, aga kirjutab pärast Christopherile. USA on väga fun. Lähme Miami'sse tempel. Jah. Shoppama vaja minna. Jah. Aga aitäh ja järgmise korrani. Davai, rahvas. Tšau.